Ис нӕм. Ӕгас нӕм цӕут, Алексей. Мӕ сӕрӕн бон бирӕ, кӕй мӕ фӕхуыдтат, кӕй банымадтат ӕмӕ мӕм байхъусат. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй ссардтат рӕстӕг ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг стут. Фембӕлдзыстут ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Ӕхсӕзӕм скъола мӕ скъола у. Уымӕ сыл ӕхсызгонӕй фембӕлджынӕн. Цӕттӕ стут семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Мӕ зӕрдӕ мидӕгӕй хсойы сосседуджынӕн, фӕлӕ дӕр мӕхи фӕфидор кӕнджынӕн. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахизут фӕд. Бузныг. Абон хорз, Алексей. Мӕ ном у Уаниты Вадим. Исты ма мын радзурут уӕхи тыххӕй. Мӕхи тыххӕй ӕвӕццӕгӕн бирӕ журинӕгтӕ ӕмӕ иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй то ӕвӕццӕгӕн цъус. Райгуырдтӕн Цхинвалы, дыккагӕм марты. Садикмӕ дӕр уырдӕм ссыдтӕн, стӕй ӕхсӕзӕм скъоламӕ бостӕн, смох дӕр ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыр Ам фӕчахуыр кодтон, уый фӕстӕ мӕнӕ нӕхи институт кӕсы, уырдӕм босыдтӕн, фыццаг курсчы фӕахуыр кодтон, уый фӕстӕ ма кодтой Советон ӕфсадмӕ. Мӕ дуас фӕдӕн Советон ӕфсады. Советон ӕфсады уыдтӕн Прибалтика, дӕр ма Советон Цӕдисы уыдысты Прибалтика дӕр. Мӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхтӕн, уӕд мӕнӕ сдӕриддӕг Хуссар Ирыстоны зын шоутӕ уыди. Ӕвсыд шоуты бахаудтӕн. Иу рӕстӕг уыди афтӕ, гыццыл сӕрибаргонд рӕстӕг уыди, ӕмӕ ацыдтӕн ахуыр кӕнӕн аспирантурӕмӕ. Историяйы хаххыл Санкт-Петербургмӕ. Уӕд Санкт-Петербург хуынди уже. Фӕлӕ же бафӕразтон ӕрдӕгоз, уымӕн мӕ уыдтон мӕ саутӕ сӕ Цхинвалы, нӕ горӕты, мӕ ныууагътон мохырмӕ, фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн ардӕм. Рыздӕхтӕн, мӕ хиуӕд сырӕзти ОМОН, сывзӕрсти ОМОН, уыди ахӕм диссаджы лӕг, мӕ хистӕр лӕг Олхот дӕр. Гӕззаты Вадим ӕви сарӕзта ОМОН. Мӕ сӕм ӕз фыццаг хатт куы ссыдтӕн, уӕд уыдысты 12 лӕппу. Мӕ сӕ история та уыди афтӕ, мӕ ГОВД кӕсы уыди милицӕйы. Уыдон ахъуыды кодтой афтӕ, мӕ сӕ бӕстӕйӕн исты хъуамӕ саразой, мӕ гыццыл къорд сарӕзтой ӕд Уӕрӕсейы дӕр уымон арӕзтой, мӕ Вадим дӕр афтӕ мохтӕ дӕм уымон сараза. Мӕ уымонӕн уыди дыууӕ функция. Иу функция же уыди не знӕгты ныхмӕ тох кӕнын, ӕддагон знӕгтӕ. Мӕ дыккаг та уыди, цӕмӕй Ирыстоны адӕм чидӕриддӕр Цхинвалы республикӕйы, уыдон цӕмӕй сабырджинад сӕхи хотой. Мӕ мидӕггагон хулигантӕ афтӕ сӕ схонӕм, чидӕриддӕр ӕвзӕр митӕ кодта, уыдоны ныхмӕ дӕр тох кодта. Ӕртӕндӕсӕмӕттӕн уый фӕстӕ къорд сырӕзти, ноджы стырдӕр сырӕзти. Чӕномоны история дӕр ӕвӕццӕгӕн чидӕртӕ ӕрбацыди мӕм сӕ разырдта ныхасӕй, афтӕ Сыбыры ныхасӕй. О, дарддӕр та уыди йӕ рӕстӕг куы ссыди адомӕн рохстӕнмӕ КГБ-мӕ бахызтӕн кусынмӕ. Хистӕри хӕдивӕг уыдтӕн, мӕ стӕй мӕ рӕстӕг куы фӕци, уый фӕстӕ ахъуыды кодтон, мӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕуы ӕндӕр фӕндаг агурын. Структурӕтӕй дарддӕр. Мӕ мӕхи зонадон хабӕрттыл бабастон. Сотрудник уыдтӕн, ахӕм ис Северо-Осетинский институт гуманитарных социальных исследований. Уым фӕкуыстон цыдӕр рӕстӕг. Мӕ афтӕмӕй куы райхъуылон, уӕд ахӕм диссаджы центр. Йӕ рӕстӕджы сарӕзта Гусалты Виталий. Гусалты Виталий та уыди Абайты Васойӕн йӕ ученик уыди. Махӕн центр сарӕзтой Центр скифо-аланских исследований. Йӕ рӕстӕджы Виталий фӕкуыста, стӕй Виталий куы фӕзиан и, уӕд уый фӕстӕджы райдыдта нӕ зынгонд археолог Зонутӕй Тъехты Баграт. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕ Баграт фӕзиан и, уый фӕстӕ уыцы бынаты ссӕрибар и, мӕ хистӕр чи уыди, наукон центры хистӕр Къусраты Анатолий, уый дӕр у тынг зынгонд математик. Ӕмӕ мын афтӕ загъта, райсомӕй дам, ацы центры къухдариуӕгӕй слӕу. Фӕкуыстон Ӕусы центры, мӕ уый фӕстӕ мӕ карьерӕ дарддӕр рацыди ӕмӕ ерын дӕн Владикавказы наукон центры хистӕр, йӕ директор дӕн. Владикавказы наукон центр у йӕ куыд ын ӕй бамбарын кӕнон, Министерство науки и высшего образования Российской Федерации хӕумӕн у йӕ подразделение, мӕ махӕн ис не ахӕм нӕ курацийӕ у Уӕрӕсейы зонадон академийы рдыгӕй. Афтӕ дыууӕрдыгӕй кусӕн. Берын кусын уым директорӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕвдӕмоз. Мӕ ном у Бӕззаты Арианна ӕмӕ ахӕм фарста ис. Чи уыд уӕ фыццаг ахуыргӕнӕг? Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Заретӕ Захаровна, ахӕм диссаджы сылгоймаг уыди, фыццаг дыууӕ къласы мын ӕви уыди ахуыргӕнӕг. Ме тынг дзӕбӕхӕй афтӕ фӕлмӕнзӕрдӕ сылгоймаг уыди, ме алчидӕр, ме мкъласӕгтӕ чи уыдысты, уыдон иуылдӕр афтӕ дзӕбӕхӕй бахъуыды кодтой. Стӕй та уыди Марья Федоровна Джоева, кӕд ӕй раййӕфтат, уӕд ӕй зонджыстут Марья Федоровнайы дӕр дӕр. Уый уыди иунӕг ахуыргӕнӕг, кӕмӕн уыди орден Ленина йӕ риуыл, ӕвӕццӕгӕн, Хуссар Ирыстоны. Уыимӕ дарддӕр акодта. Стӕй сӕдӕр нал ӕй хъуыды кӕнон, фӕнджӕм ӕви ӕхсӕзӕм къласы фӕстӕ етыл уже предметыл куы ныддих вӕййын байдау ахуыр, уӕд нын алы ӕрдыгӕй дӕр уыди нӕхи алы предметӕн дӕр нын уыди нӕхи ахуыргӕнӕг. Сӕйрагдӕр ӕмысджынӕн ӕвӕццӕгӕн Эдуард Андреевич Бекоевы, ай уыди нӕ математикӕйы ахуыргӕнӕг, абон уӕ скъола хӕссы йӕ ном. Ӕмӕ уый хуызӕн ахуыргӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн, ашы бӕстӕйы цъус уыди, сагӕй дӕр цъус уыди. Физикӕтӕн дӕтта Татьяна Викторовна Гассиева, уый дӕр хъуыды кӕнджыстут. Кӕд ӕй нӕ хъуыды кӕнут, уӕддӕр ын йӕ ном бахъуыды кӕнут, уый дӕр тынг диссаджы сылгоймаг у. Мӕ нахуыр алхатт дӕр суыди, афтӕ нӕ уыди, мӕ ахуыргӕнӕг чи уыди, ӕви хыл кодта, кӕнӕ нӕй тыххӕй цыдӕр ахуыр кӕнын кодта, фӕлӕ Эдуард Андреевичӕн дӕр, Татьяна Викторовнайӕн дӕр, иннӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр уыди сыди хъазты хуызӕн алыхатт дӕр. Цыдӕр хъазт-иу ӕрымысыдысты ӕмӕ уыцы хъазтмӕ гӕсгӕ стӕй нӕ ахуыры демыхсы уыди хӕуи хъазты мидӕг райхӕлдтам. Эдуард Андреевичӕн ма иу диссаг йед уыди ахӕм йӕ характеры мидӕгмӕ иу хатт сарӕзта спектакль, математический спектакль. Ахӕм клуб сарӕзта, клуб хуынди «Агат». Мӕ йӕ хӕлдта афтӕ алгебра, геометрия, арифметика, что там еще было, тригонометрия. Хӕудӕттӕр ма уыди. Мӕ иу хатт афтӕ банымадтам, мадам, нӕ спектакль хъуамӕ саразӕм скъолайы. Мӕнӕм театрӕй фӕхуыдта режиссер. Мӕн сӕвӕрдтой спектакль. Мӕ мӕнмӕ еды роль ӕрхаудта ахӕм профессор уыди, профессор Шведлиц. Йӕ рӕстӕджы мӕнӕ Софья Ковалевская чи уыди зынгуд математик, хӕумӕн ахуыргӕнӕг. Грим мын сарӕзтой, мӕ хъуынтӕ мын сурс кодтой, боцъотӕ рихитӕ мын ныклей кодтой. Мӕ, мӕ ме мкъласон чи уыди, уый Абайты Васойӕн йӕ йӕ хӕстӕг уыди, ӕмӕ мын Абайты Васойы очкитӕ ӕрбахаста, мӕ усы тымбыл очкитӕ мӕ сӕстытыл скодтон. Мӕ фыццаг иу спектакль уыди, фӕлӕ сарӕзтам уӕд мӕнӕ пионертӕ Эткӕми дворец пионеров хӕумӕй сарӕзтам, мӕ нӕхъӕн цал уыди ежок. Ӕви тынг бахъуыды кодтон Эдуард Андреевичӕй. Мӕ Софья Ковалевская та хъазыди ме мкъласон Зарина Дзаттиаты. Хӕудон уыдысты алкӕмӕй тынгдӕр ахуыргӕнджытӕ. Дареджан Михайловна Гаглошвили уыди, Нина Ивановна Лапачи. Уыди нын ахӕм история. Мӕ-иу нӕ скъолайы химиятӕ дӕтта Ида Рубиновна Хволес. Мӕ йӕ лӕг та уыди фронтовик, кӕддӕр хӕсты фӕстӕ базонгӕ сты ӕмӕ Цхинвалмӕ ссыдысты сӕрынмӕ. Мӕ ӕусы химияйы Иу хатт нӕм ӕрбацыди ӕрмӕст ахуырмӕ. Мӕ ӕнӕхъӕн урок не сахуыр кодтам. Йӕ лӕг-иу стихтӕ фыста, ӕмӕ стих мах хъусы стихтӕ ахуыр кодтам. Мӕхимӕ бынтондӕр не сӕмбӕрстон, мӕ джирӕн дӕр не сӕмбарын, фӕлӕ уыцы урок бахъуыды кодтон, уым ӕмӕ ӕнӕхъӕн урок мах иу цыдӕр стихотворение афтӕ фарстам. Мӕ стихотворение уыди афтӕ: «Фенолфталеиновый в щелочах малиновый, но несмотря на это в кислотах он без цвета». Мӕ сӕры баззади, нӕ фӕлӕ абон дӕр сынысан кӕны кӕронмӕ не мбарын. Ахӕм диссаг хабӕрттӕ дӕр уыди. Бузныг. Мӕ ном у Тыбылты Виктория, ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста. Уӕлдӕр ахуырад кӕм райстат? Уӕлдӕр ахуырад райстон ам нӕхи университеты, фыццаг курс ам фӕцахуыр кодтон. Ивӕзтӕ куыд ӕнӕ загътон, афтӕ ӕфсадмӕ ссыдтӕн. Мӕ ӕфсадӕй куы раздӕхтӕн, уӕд ма мӕ фадат уыдис, ӕмӕ ахуырад фӕуон ам. Шалом аспирантурӕмӕ ссыдтӕн ӕмӕ уым дӕр йӕ рӕстӕджы уыди тынг диссаджы ахуыргӕнджытӕ. Тамара Николаевна Шавлохова, Чочиты Алан, уый дӕр фехъуыстат. Бирӕ-бирӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕдон сӕхи фӕд ныууагътой нӕ хъомылдзинады мидӕг. Алчидӕр нӕ кодта йӕхи предметы фӕдыл. Мӕ предметӕй дарддӕр ма уыдысты диссаджы адӕм. Сӕ ахаст дӕр уыди. Куыдонӕй загътон, афтӕ йед нӕ уыди, мӕнӕ куыд ӕй фӕхонын байдайон, афтӕ классический ахуыргӕнӕг, фӕлӕ ӕчӕн классикӕйы мидӕг уыди, мӕ дӕ алырдыгӕй дӕр дӕ хӕлдтой уыдон. Бузныг. Бузныг дӕуӕн. Мӕ ном хуыйны Уалыты Валерия, мӕ мӕм ахӕм фарста ис. Цы карӕй бамбӕрстат, уӕ зонадон куыст кӕй кӕндзыстут? Ӕвӕццӕгӕн ӕй ӕгӕр рӕгмӕ базыдтон, уымӕн ӕмӕ алы бинонты мидӕг дӕр вӕййын байдау цыдӕр традици, ӕмӕ фыд цыдӕр куы райдауын байдау, уӕд ӕй фӕндын байдау ӕмӕ йӕ фӕдоны фӕстӕ уый дӕр фенон, мӕнӕ саразӕм ӕви дӕр усфӕндагыл ацӕуы. Алхатт афтӕ нӕ расӕм байдау. Ерын мӕ куыст кӕсы уыди, дипломон куыст кӕсы уыди университеты. Ӕй уыди баст ус алантыл, кӕдон ацыдысты йӕ рӕстӕджы Европӕмӕ. Мӕ мӕнерӕн дӕр ӕвс куыст баззади, ручкӕйӕ фыстон, мӕм афтӕ фыстӕй баззадысты, афтӕ, фӕлӕ никуы байд кодтон, никуы йӕ райхӕлдтон кӕронмӕ. Стӕй Ирыстоны ахӕм саутӕ куы рцыди, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕ ахуыр афон нӕу, ӕвӕццӕгӕн алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг вӕййын байдайы, мӕ салынмӕ хъуыдтӕн, асхабӕртты мидӕг уалынмӕ чъырдтӕн. Мӕ алцӕмӕн дӕр вӕййын байдайы йӕ райдиан, алцӕмӕн дӕр вӕййын байдайы йӕ кӕрон. Мӕнӕ сымахӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕ рӕстӕг ӕрсӕвджени мӕ скъолайы асӕвджыстут. Мӕ дарддӕр уӕхи хисады фӕндагыл асӕвджыстут. Чи же юрист уыджени, чи же экономист уыджени, чи же ученый уыджени. Мӕ алхатт дӕр хъуамӕ бамбарай, мӕ иу этап фӕси, мӕ иннӕ этап хъуамӕ райдауа, мӕ шы фӕси, хӕй фӕстийӕ хъуамӕ ныууарзай. Ӕз дӕр мӕ хӕстон хабӕрттӕ, органты кусӕг хабӕрттӕ бамбӕрстон ӕй, мӕ сӕ рӕстӕг фӕси, мӕ усы хабӕрттӕ мидӕг ӕз ногӕй мӕ хорзӕй нисон саразынӕн. Мӕ уый фӕстӕ ахъуыды кодтон, мӕ фӕстӕмӕ ӕвсытӕй ма мӕ раздӕхтӕн. Мӕ уый фӕстӕ уже райдыдтой уже мӕ наукон хабӕрттӕ дарддӕр хӕлын. Мӕ ном у Битеты Мария, ӕмӕ махӕн фарста ис, нырыккон дуджы зонадӕн цы бынат ис ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн куыд ис размӕ кӕнын? Фарста уый мидӕг у, мӕ дӕ фӕндаг сырды фӕндаг куы равзарын байдауыс, нӕ уӕд ӕй уый фӕстӕ хъуамӕ хъуыды кӕнай, састыг дӕ хъӕуы, бирӕ адӕм вӕййын байдау мӕ зӕры рӕстӕджытӕн фӕсӕрын байдауыс, мӕ сӕ сӕрдон фӕндаг не ссарын байдауыс, мӕ наука, мӕ зонадон хабӕрттӕ та афтӕ сты, мӕ сыл иход куы слӕуай, мӕ дӕ куы бачахсой, нӕ уӕд ӕй дарддӕр дӕ фӕнды мӕ уыцы фӕндагыл ссӕуай, мӕ дарддӕр ӕй халай, мӕ дарддӕр дынджысы дӕр ӕнтыстытӕ уа, уымӕ малкӕмӕ ӕнцондӕр вӕййын байдауа, ӕхсызгондӕр вӕййын байдауа бирӕ адӕймагӕн. Мӕ иу нӕ хистӕртӕ афтӕ зыдтой, чиныг дам куы рауагътон, ӕд дам мын цыма ног сывӕллон райгуырди, афтӕ дам мӕхи хотыдтӕн. Алхатт дӕр чи вӕййын байдауы йӕхи шинджинад, мӕ усы шинджинад куы бамбарай, уӕд ӕй дарддӕр хъуамӕ ссӕуай. Ерым вӕййын байдауы адӕм, кӕдон басӕн байдауынц наукамӕ, ницы сын расӕн байдауы, стӕй кӕнӕ сӕ сӕрды уавӕртӕ фӕивын байдауынц, мӕ сӕ наукамӕ бынтондӕр не вдӕлын байдауы. Наукӕн ма йӕ иннӕ хай та у хӕуимӕ, цӕмӕй зонадон хабӕрттыл кусай, уый тыххӕй афтӕ ӕргомӕй куыд зӕгъӕм, афтӕ дӕ бинонтыл дӕ зӕрдӕ ма хъуамӕ хсайа, дӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ уой алцӕмӕй дӕр ӕххӕст, дӕ бинонтӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст, ма стӕй сӕрибарӕй райдауын байдайы сус хабӕрттыл архайын, зонадон хабӕрттыл. Мӕ бирӕ вӕййын байдайы афтӕ ӕмӕ бынтон наукӕйы чи аныгъуылын байдайы кӕронмӕ, уымӕн ус рӕстӕг дӕр нӕ вӕййын байдайы, цӕмӕй йӕ алыварс йӕ цуры йӕ бинонтӕ уой. Куыд цӕвиттон, афтӕ ӕрхӕсдзынӕн зындгонд археолог Тъехты Баграт Ашиазу йӕ юбилей мӕ афтӕ рцыди, йӕ сӕрд афтӕ ркодта, нӕ ӕмӕ йӕ рӕстӕджы бинонтӕ нӕ бакодта. Иуылдӕр уыди ныгъуылд едӕй йӕ зонадон хабӕртты мидӕг. Мӕ цӕмӕй зынгонд у, ӕви кӕдӕй зонут Баграт хӕумӕй? Ахӕм фарстан радтон. Не зонут, нӕ? Ис ахӕм культура, хонӕнчӕй кубанская культура. Кубанская культура, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕй зӕронддӕр культура у Кавказы. Мӕ кӕд искуы федтат, федтат сӕ Тугъанты Махарбегы нывтӕ, кӕдон сты уыдонмӕ. Тугъанты Махарбег ӕмбал кодта ахӕм Хабос Кануков уыди Хъобаны сӕгат Ирыстоны сыбынаты ӕусылдаради. Мӕ уыцы артефакттӕ куы райдыдтой зӕххӕй бырын, уӕд Хабос Кануков ахӕм гыццыл едгонд уыди мӕ сӕ райдыдта алырдӕм дӕр уарынмӕ. Тынг стыр коллекцийӕ Ирын Австрийӕ ӕусеттӕ ӕрмӕджытӕ кӕдон зӕххӕй систа. Мӕ Махарбег Къабосимӕ куы ӕмбал кодта, уӕд сыдӕриддӕгӕй фӕндыди Нарты фенын. Уыдон федта уыцы артефакты мидӕг мӕ йӕ Нарты ныв кодта уыцы хъобайнӕгтӕй. Мӕ Хъобаны культура ӕрмӕст Сӕгаты нӕ уыди, фӕлӕ хуссарырдыгӕй дӕр уыди. Мӕ хуссарырдыгӕй уыцы ӕрмӕджытӕ рабӕрӕг кодта, райхӕлдта, скъахта сӕ. Тъехты Баграт хӕумӕ у зындгонд. Мӕ фенын кодта мӕ сӕгаты куыд тынг раджы сӕрдысты адӕм, афтӕ Хуссары дӕр усы адӕм, усы культурӕ ахӕм дӕр уыди хӕумӕ. Бузныг дӕн. Бузныг. Ӕз дӕм Пухаты Иннӕмӕ ам ис ахӕм фарста. Цӕкары рацыдис уӕ фыццаг зонадон чиныг. Мӕ зонадон ӕрмӕг вӕччӕн фыццагдӕр гӕнӕн и банымайын мӕнӕ уыцы дипломон куыст кӕс сарӕзтон институтӕй мӕ кӕсы мыхуыры не рцыди ӕвӕццӕгӕн хӕви. Дыккаг та уӕди ӕвӕццӕгӕн уже иу 10-15 азы размӕ. Мӕ мӕ сӕйрагдӕр интерес кодта Васо нымад уыди тынг зынгонд ахуыргондӕй ӕнӕхъӕн дунейы. Мӕн Васойӕн уыди тынг ӕввахс ӕмбӕлттӕ. Уӕд ахӕм иу Жорж Дюмезиль, кӕмӕн ис ахӕм диссаджы фраза «Да простят меня народы Кавказа, но нартский эпос принадлежит осетинам». Кӕсы Нарты эпосыл алчидӕр базыдта французаг ахуыргонд уыди. Ӕмӕ ӕртыккаг ӕмбал та сын уыди Гарольд Бейли. Гарольд Бейли дӕр нымад цӕуы, куыд ын ӕй зӕгъон, фӕсарон зонадон традицийы ахӕм ныхаси, ӕмӕ чидӕриддӕр афтӕ стыр бӕрзӕндтӕм ссӕуын байдауы зонадон хабӕртты мидӕг, уыдон схонын байдауынц бессмертныйтӕ. Мӕнӕ ӕсыртӕ адӕймаг уыдысты, афтӕ сӕ хуыдтой бессмертныйтӕ. Сӕ ном сфидар кодтой зонадон хабӕртты мидӕг, мӕ никуал байд кӕнджыты, никуал фӕивджын еу ситуаци. Ме рӕстӕджы архивы куы куыстон, институт архивы, Цӕгат Ирыстоны зонадон институт архивы, уӕд ссардтон фыстӕджытӕ, кӕдон йӕ рӕстӕджы Жордзе Мезиль ныффыста Абайты Васомӕ. Мӕ мын хӕйы уыди диссаг, цӕмӕй сӕ ратӕлмац кӕнон, французаг ӕвзагыл уыдысты, мӕ ссардтон тӕлмацгӕнӕг, кӕсы сӕ ратӕлмац кодта уырыссагау. Мӕ мын стӕй ахӕм диссаджы сылгоймаг и Парижы хуыйны Лора Джанаева. Мӕуи ирон ӕхсӕнадоны хистӕр у рагӕй фӕстӕмӕ Францы. Мӕуи та мын ссардта Жорже Мюзилӕн йӕ чызг лӕппуйӕ, кӕсы у абон зындгонд математик. Мӕ усы зындгонд математик бацыди мӕ ахӕм архиви Коллеж де Франс, афтӕ йӕ хонынц. Мӕ усы Коллеж де Франсӕн ис йӕхи архив, мӕ уырдыгӕй райста Васойы фыстӕджытӕ. Мӕ мын афтӕ алкӕмӕй фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ чегӕ нӕ усы куыст цӕуы. Мӕ Асыйады мидӕг афтӕ сӕ переписка сын систон, кӕрӕдзимӕ сфыстой хӕви, мӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ райхӕлдтон. Мӕ уый фӕстӕ уынын байдалс, мӕнӕ ахуыргонд у, йӕ нывын уыны скъулыл, фӕлӕ къулӕй дарддӕр Васомӕ куы бакӕсай, уӕд куыд адӕймаг, афтӕ йӕ фенджынӕ. Сӕуыл фыстой кӕрӕдзимӕ зонадон фарстатӕй дарддӕр ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр райхӕлдтой сӕ мидӕггагон, сӕ бинонты хабӕрттӕ, Цумецили афтӕ фыста фӕстагмӕ. Хо, мӕ, мӕ ус там рынчын у, мӕ сӕмӕй рынчын у, чи йӕм кӕсы, куыд уыди, афтӕ кӕрӕзил, куыд Цыдӕр адӕймагон йедтӕ миниуджытӕ сӕ райхӕлди. Мах сӕ зонӕм сӕ куыстытӕй, сагӕйдӕр диссаджы куыстытӕй, фӕлӕ адӕймагы куыд адӕймаг афтӕ куы фена, уӕд гыццыл ӕм ӕндӕр цӕстӕй бакӕсдзынӕ. Уымӕй дарддӕр ма уыди ӕрмӕ фӕстаг чиныг мын кӕсы рӕсыди уыди ахӕм зындгонд мӕ диссертацийӕ куыст у. Иу куыстӕн иу хай ахӕм уыди археолог Михаил Иванович Ростовцев. Ай у алкӕмӕй зындгонддӕр археолог, кӕсы скифты кургантӕ кӕдоны уыдон райхӕлдта мӕ уый ма сӕ нымад куыд сарматон сарматты культурӕйы бындурӕвӕрӕг. Фыццаг сӕ хӕви райдыдта халын сармӕтты, мӕ сӕ райдыдта фыссын сыл райдыдта. Мӕйы фӕстӕ райдыдтой усы кургантӕ дӕр, сӕ сармӕтты кургантӕ дӕр ӕмӕ уымӕй дарддӕр. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кӕд фыццаг чиныгыл журӕм, уӕд уыди чиныг полигон. Афтӕ йӕ схуыдтон. Мӕ мын иу хатт Мӕргъиты Алекси ахӕм лӕг уыди, диссаджы лӕг, хорз лӕг уыди мӕ йе ахӕм йед уыди привычка мӕ кӕмдӕриддӕр газет ӕрмӕг ссардта кӕмдӕриддӕр Хуссар Ирыстоны фыстады ӕвсӕр ӕрмӕг систа мӕ йӕхимӕ нывӕрдта. Хӕсты рӕстӕджы афтӕ рӕстӕг уыди мӕ йын амал фӕсарӕйнаг корреспонденттӕ сахуыр сты хӕзырмӕ. Мӕ йын нӕ адрес кӕрӕдзимӕ дӕттой мӕ горӕт хӕсты мидӕг куыд уыди, уыдон ӕрбауагътой. Мӕ корреспонденттӕ махмӕ ӕрбацыдысты. Мӕ ӕхсӕв махмӕ баззадысты, ссалымӕ уымонтӕ меттӕм нӕ бастӕн. Уалӕ мӕ сӕ ракӕн-бакӕн кодтон постытыл, уынын сын кодтон уавӕр, цӕмӕй мӕ хӕс ӕй мидӕг уыди, мӕ куыд мӕ бон уыди, афтӕ сын ӕрайгом кӕнон ситуаци ӕмӕ цӕмӕй сӕ газетты, сӕ телеуынынад зӕгъой мӕнӕ сӕгӕй дӕр суавӕри Ирыстонмӕ ӕрмӕст. Гуырдзыйы фарстайы еттӕ кӕдон ӕзтӕ позици хӕудон нӕ, фӕлӕ иннӕ позици дӕр райхалой. Махӕм лӕг уыди, Джон Эндрю хуыдтой, ахӕм газет уыди Globe and Mail Канадӕйӕ. Мӕнӕм дыууӕ бо фӕси фӕракӕн-бакӕнӕй кодтон, ифӕстӕмӕ Мӕскуымӕ хӕдзармӕ дӕр ныччыдтӕн, мӕ стыр ӕрмӕг рауагъта Хуссар Ирыстоныл. Алексий куы базыдта, мӕ мӕ нӕ рарвыста. Алексий куы базыдта, дам хӕдзармӕ ӕрбацыди, афтӕ гыццыл дам мӕ миавӕрмӕ дам дӕ нӕ фӕстӕмӕ рахӕсдзынӕн, ратдзынӕн. Ахӕссӕй, Алексий, дӕумӕ вӕрдта Роджени ӕвсӕрмӕг мӕхимӕ нывӕрдта. Омӕ рӕстӕджы кандидатский диссертацийӕ куы арӕзтон, уӕд Алексийы томтӕ иуылдӕр адӕстӕмӕ мӕ сыдӕриддӕр ӕртымбыл кодта. Мӕ 89-92 годмӕ сыдӕриддӕг саутӕ сыды Ирыстоны хӕудон ӕртымбыл кодтон ӕз. Мӕ сӕ сарӕзтон, куыст ахӕм хуызы сарӕзтон, мӕ зӕгъӕм, сыдӕр сауӕрсыди, мӕн ахӕм съед уыди, мӕн адӕм афтӕ сырдтой. Мӕнӕн ӕ сӕрмӕ сыхъӕутӕй хӕу сыхъӕуты иу лӕг, гуырдзиаг лӕг, йӕ бинонтӕ уыдысты ирон. Мӕ хӕдзармӕ ӕрбасти цъӕх-цъӕхид росыгӕй, мӕ ӕнӕнхъӕлӕджы мигӕнӕны фӕивӕрзти мӕ гыццыл аздзыд сывӕллон йе авдӕны уыди мӕ амардта. Мӕйы фӕстӕ гуырдзиӕгтӕ райдыдтой бирӕ журын хӕуыл, ома ирӕттӕ ссыдысты, схъуызыдысты уӕлӕмӕ, мӕ сывӕллон амардтой, мӕ усы авдӕн стӕй Тбилисы митингтӕ рахӕц-бахӕц кодтой, мӕ уынын кодтой ирӕттӕ куыд цырд сты. Куыд цырд адӕм сты. Мӕ ахӕм шау систон, нӕ, мӕ хронологи афтӕ сарӕзтон куыстӕн, мӕ ӕвсы шаул ирон газеттӕ сфыстой, хӕви ныффыстон, гуырдзиаг газеттӕ сфыстой, хӕви ныффыстон, уырыссаг газеттӕ сфыстой, хӕви дӕр райхӕлдтон, мӕ фӕсарӕйнаг газеттӕ дӕр сфыстой хӕви. Ома иу ситуацимӕ бакастӕн сыппорхуызӕй. Ирыстоны фарсырдыгӕй, Гуырдзыстоны рдыгӕй, Уӕрӕсемӕ фӕсарӕйнӕгтӕ. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ уыцы хронологийӕ сӕвӕрдтон. Мӕ уыди мӕ фыццаг куыстуӕтчегӕн Арыстонӕй инчонтӕй мӕхи уӕлӕ хӕзоры хом кӕм стӕм, хӕм мӕхи уӕлӕ дуӕрттӕ сыхгӕдтон, мӕ мӕй мӕрдӕгвӕччӕнтӕ мӕ нӕ рохстӕн Соломийӕ нӕ фӕдӕн. Мӕн чонтӕй Арыстони тыххӕй мӕ Алексий йӕ рӕстӕджы ӕвсӕрмӕджытӕ ӕртымбыл кодта, мӕ ӕвсӕрмӕджытӕ мӕ разы уыдысты. Бузныг. Уӕ куысты мидӕг цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзы иуыл тынгдӕр цӕмӕй исут ӕхцондзинад? Ӕхсызгондзинад, мӕнӕ куыд загътон, афтӕ дермӕ куы расӕмбойдӕуа, гӕнӕн и бахатыр кӕнут, ӕдылысыдӕртӕ фӕфыссай, мӕ стӕй ралис-балис кӕнай, мӕ зӕгъай, мӕнӕ ӕз ныффыстон. Мӕ дӕ куысты дын алхатт дӕр мӕнӕ чидӕриддӕр бӕрнон кусӕг у, йӕ зонадон кусӕг, мӕ дын дӕ куыстӕн оценка куы радта, мӕ зӕгъа, мӕнӕ ӕрмӕг ныффыста ӕусы лӕг, асы чиныг ныффыста усы лӕг, мӕ сагӕй дӕр аккаг у. Ерын мӕ куысты мидӕг алкӕмӕй хуыздӕр проект кӕсы сарӕзтам, уый мӕнӕ кӕй кодтон уыцы скифон-алайнаг центры хистӕр куыстӕн, ӕмӕ йӕ рӕстӕджы Гусалты Виталий райдыдта уарзын журнал Нартамонг, ӕмӕ мӕ нӕ рахастон, хъуыдыйӕ рахӕссын нӕ чын, сӕмӕй фенын кӕнон. Мӕ уыцы журнал йӕ рӕстӕджы Шалмӕ сарӕзтой, уыцы центр сарӕзтой дыууӕ организацийӕ. Иуырдыгӕй уыди Парижский институт восточных языков и цивилизаций афтӕ хонынч Иналько ахӕм тынг зӕронд институт у, ме рӕстӕджы Наполеон сарӕзта Францийы кӕсы ӕви постчинад уыди, мӕ иннӕрдыгӕй та наукон центр, Зӕджыхъӕуы наукон центр, мӕ уыцы центр скиф-аланских исследований кӕсы уый. Францийы рдыгӕй ӕрфыста ахӕм уыди лӕг славист, славист, ома славяйнаг адӕмимӕ чи сӕ етӕ сӕ чи сахуыр кӕны ӕви Франсуа Корнийо ахӕм лӕг уыди. Сагӕй дӕр йӕ сагӕй мыггаг уыди Ачен Корнилов йӕ рӕстӕджы куы ралыгъдысты Францмӕ, йӕ мыггаг фӕивта. Мӕ иннӕрдыгӕй та Гусалты Виталий ӕрфыста Гусраты Анатолий, уый та центры хистӕр уыди. Мӕ фыццаг дыууӕ том куы сарӕзтой ӕвсы журналӕн, уӕд сын уыди презентацийӕ Парижы мӕ Миланы. Мӕстӕй Виталий фӕзиани Баграт гыццыл ӕвӕццӕгӕн наукон зонады хабӕрттӕ куы уыди, уӕд йӕ редакторский кӕронмӕ нӕ уыди, фӕлӕ куыд йӕ бон уыди, афтӕ журнал уагъта. Мӕскуы бацыдтӕн уырдӕм, уӕд мын фыццаг хъуыды уыди, Сыжы къумарозын ошы центры мӕ фыццагдӕр сарӕзтон ӕй ӕз ошы журнал хъуамӕ снӕуӕг кӕнӕм. Мӕ йӕ ногӕй райдыдтам 2017 годы фыццаг том рауагътон уже ног ногӕй дӕн, куыд сӕйраг редактор афтӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ стӕй райдыдтам кусыныл, мӕ абон уыцы журнал у тынг кадджын. Нӕхъӕн Уӕрӕсе. Мӕ сӕмӕй кадджын уый дӕр ын зӕгъджынӕн, алхатт дӕр ӕй уагътам ютомӕй. Мӕ раздӕр уыди ахӕм базӕтӕ, Салмӕнӕй СВО-нӕ райдыдта уал ӕмӕ ахӕм базӕтӕ уыди, наукон базӕтӕ, Scopus-мӕ, Web of Science, афтӕ фӕсарӕйнаг базӕтӕ мӕ дӕ кӕд де рмӕг ӕрцыди мыхуыр ахӕм базӕты мидӕг, уӕд де рмӕгӕн йӕхи кади. Мӕйы фӕстӕ уыдон куы нал куыстой, Уӕрӕсе сарӕзтой ахӕм урс список, афтӕ йӕ хонынц, белый список ӕй хонынц. Мӕ уырдӕм райстой алкӕмӕй кадджындӕр журналтӕ Уӕрӕсейы кӕдон сты, уыдон. Мӕ уыцы списокмӕ мах дӕр бахаудыстӕм. Мӕ уыцы список дих кӕны цыппар квартилыл, афтӕ йӕ хонынц. Фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм. Мӕ алкӕмӕй уӕлдӕр дӕр квартил у фыццаг квартилмӕ. Мах уырдӕм бахаудыстӕм. Асиазӕй базыдтон, ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕй стырдӕр ӕнтыстдзинад кӕд Мӕ бон у зӕгъын, наукӕйы мидӕг уӕд мӕ носы журнал кӕй снӕг кодтон. Абайты Васойы номыл мӕ, Гусалты Виталийы номыл. Иу ныхасмӕ зӕгъджынӕн уыцы журналӕн алхатт дӕр зывӕй байдау редколлегия журналы мидӕг. Мӕ сыдӕриддӕг зындгонд ахуыргӕндтӕ уыди ирайнаг фарстатыл, Ирыстоны фарстатыл, ӕрмӕст история нӕ, фӕлӕ культурӕ дӕр, ӕвзагыл дӕр, алцӕмӕй дӕр. Нӕхъӕн дунейы хӕудон уыдысты иу дӕр ӕум. Ӕз куы базыдтан, ӕд фылдӕр уыдти ос адӕмы дыстымӕджы сӕ фылдӕр хай нал уыди, фӕлӕ джы чидӕриддӕр уыди, хӕудонмӕ ногӕй ныффыстон фыстӕджытӕ. Ахӕм адӕм джи, зӕгъӕм, фехъуыстат ахӕм Агустия Лимань. Йӕ рӕстӕджы ныффыста ставд чиныг ӕмӕ цыдӕриддӕр галаныл ӕрмӕджытӕ уыди ӕнӕхъӕн дунейы, хӕудон цӕйдӕр каталогы бахаста гуырдзиӕгтӕ алантыл цы фыстой, немецӕгтӕ, ладинӕгтӕ, грекъӕгтӕ иуылдӕр мӕ цӕйдӕр байд кодта. Ис ахӕм адӕймаг, куыд Александр Лубоцкий. Александр Лубоцкий та у абон нӕ ӕрмӕстдӕр цыппар советон, ома алайнаг ӕвзаг сыхуызӕн уыди, ома зӕронд ирон ӕвзаг сыхуызӕн уыди. Иуджы хонӕнчы ахӕм стела уыди, Зеленчукская надпись, йӕ рӕстӕджы йӕ ссардтой. Ахӕм Стругов уыди археологмӕ, Большой Зеленчук ахӕм ед кӕм и, дон кӕм сӕ Къарачайы хъӕумӕ ссардта. Ме сныв кодтой хевӕд. Мӕ хъуыды кодтой, ома инназ дӕр ссӕвджыстӕм, ме дрохӕсстӕм немӕ. Фӕлӕ инназ куы рацыдысты, уӕд ӕй нал ссардтой ӕмӕ мӕ донласт рацыди, мӕ усы дур фесӕфти. О, ме алчидӕр райхӕлдта мӕ джохӕм ныхаси фырт, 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 мӕ ахӕм иу уже печат уым ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагӕй тӕлмац кӕны фырт. Уымӕн ме туркӕгтӕ дӕр, нӕсхӕгтӕ дӕр холтой сӕхирдӕм. О, фӕлӕ сын джы ницы рауади. Дыккаг у Ахӕм император уыди Византия йӕ рӕстӕджы Константин Багрянародный. Мӕн уыди йӕ рӕстӕджы сӕрди фыссӕг, йӕ ном уыди Иоанн Цец. Мӕ стыр поэмӕ ныффыста. Мӕ поэмӕ куы фӕсивӕд чи фӕстейӕ ныффыста, ахӕм ӕз дам ӕй зонын, ома садӕмтӕ ӕрбасӕн байданч, Византиймӕ уыдон сывзагыл журын байданч. Мӕ аланты кой куы кодта, ахӕм уыди ахӕм ныхас, дӕ бон хорз, нӕ хицау. Хӕйуӕди фыст мӕ ныффидар кодта ӕмӕ дзы дарддӕр цыди текст алантӕ ӕвзагыл журнчӕви. Алы моменты мидӕг дӕр ис ахӕм маркер, мӕнӕ дӕ бон хорз уый ирӕттӕй дарддӕр никӕмӕй. Сӕмӕунӕй журӕн ис ахӕм йӕ рӕстӕджы иу ахӕм профессор уыди Сисе Энгбергмӕ Петербург архивмӕ бацыди ӕмӕ уым ссардта ӕрмӕг грекъаг ӕвзагыл. Фӕлӕ йӕм куы ркасти, уый уыди ахӕм цыдӕр ныхӕстӕ ссардта, кӕд он грекъаг ӕвзагыл нӕ баст нӕ сыдысты. Мӕ сӕ акалдта едмӕ ӕхсӕнадонмӕ, зонадон ӕхсӕнадонмӕ. Мӕ усы Лубоцкий райхӕлдта ӕусы ӕвзаг. Мӕ уыди сыгъдӕг ирон, зӕронд ирон алайнаг ӕвзаг ӕмӕ джис ахӕм ныхӕстӕ, куыд зӕринком, грекъаг буквӕтӕй фыст афтӕ. Зӕринком у Иоанн Златоуст. О, ис ахӕм ныхас фыд Иоанны, отец Иоанн. Ма афтӕ дарддӕр. О, ис ахӕм ӕрмӕг дӕр хуыйны Печенежское воскресенье. Афтӕ быцейнаг хуыцаубоны афтӕ фыст у. Хомӕ махӕн нӕ иу редколлеги чи у, Александр Лубоцкий мӕ усы статья фыццагдӕр куы рацыди, уӕд ӕй фыццаг мыхуыр кодтой Нартамонгӕ усы ӕрмӕг кӕсы ӕви. Бузныг. Дӕ бон хорз, мӕ ном у Бестауты Лана. Ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста, цы ӕнкъарӕнтӕ ам ӕвзӕрын кодта, президенты лӕппу кӕй уыдыстут? О, уый алкӕмӕй уӕззаудӕр хабар у, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕй зӕгъджынӕн сӕ ӕмӕ алыхатт дӕр дӕ хистӕр чи вӕййын байдауы, уый дын цыдӕр афтӕ аууон уозын байдауы ӕмӕ ӕвзонг лӕппуйӕн алыхатт дӕр вӕййын байдауы йӕ хабар сӕмӕ йӕ хистӕры аууонӕй рахиза. Афтӕ ӕрцыди мӕ институтмӕ куы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд мӕ фыд уыди декан. Мӕ алхатт дӕр мӕ фӕндыди афтӕ, цӕмӕй мӕ мачи бӕтта, афтӕ мачи мӕ хона декана лӕппу мӕн афтӕ, мӕ мӕхи фӕндагыл астӕн алхатт дӕр. Стӕй мӕ ахуырмӕ куы арвыстой, уӕддӕр афтӕ бакодтон, цӕмӕй мӕхи ме мбӕлттыл, ме ввахс адӕмыл бабӕттон, мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхон ардӕм. Мӕ мӕ уыимӕ дӕр мачи, куыд ректоры лӕппу, афтӕ дӕр мӕ мачи бадта. Мӕ мӕ фӕндыди алхатт дӕр, мӕ хистӕрӕй алхатт дӕр ӕфсӕрмы кодтон, хъусгӕ дӕр ӕм кодтон, фӕлӕ мӕ алхатт дӕр фӕндыди мӕ мӕхи фӕндаг ссарын. Ӕз дӕн Ӕлборты Виктория ӕмӕ ам ис ахӕм фарста. Уӕ ныййарджыты миниуджытӕй уӕхимӕ цы хатут? Мӕ мады фыд уыди хӕсты стыр хӕсты рӕстӕджы уыди Ленингоры райкомы хистӕр. Хосырты Госта ӕмӕ стӕй дӕр Ихатт мӕнӕ Котайы Валанӕн фибуртӕ ӕвзӕрстытӕ куы уӕд ныччыдтӕн йемӕ Ленингормӕ, йӕ цуры уыдтӕн. Ма афтӕ сабырӕй бадтысты, адӕм сас рӕстӕг растийы фӕстӕ нӕ, стыр хӕсты фӕстӕ. Мӕ гыццылӕй дӕр Ленингоры схъомыл дӕн, уымӕ мӕ сӕрд куы уыди, мӕ уырдӕм арвыстой. Мӕ бинонтӕ, мӕ мад мӕ фыдимӕ уым ныууагътой ӕнӕхъӕн сӕрд, мӕ се хсӕн схъомыл дӕн. Хо, фӕлӕ стӕй куы базыдтой, мӕнӕй, дам, Къостайы чызг лӕппу, уӕд мыл фӕсинтӕ кодтой. Ӕвсы ном ныууагъта мӕ мады фыд Ленингор ӕмӕ йӕм алчидӕр зыдта. Хохай, мӕнӕ нӕхи Алешка куы афтӕ, афтӕ, афтӕ зӕронд устытӕ чи йед кодтой, хӕудон байед кодтой. Мӕ Къоста уыди тынг фидар, йӕ рӕстдзинады мидӕг уыди тынг фидар. Мӕ фыдырдыгӕй дӕр мӕ бирӕ цыдӕртӕ райстон, сӕйрагдӕр мӕнӕ йӕ йӕ куыстуаты фӕдыл, куыд райсомы не алхатт дӕр ерын дӕр 93-ыл цы хӕст уыдзӕн ёсиос, нӕ ӕмӕ алы райсом дӕр сыстын байда ӕмӕ нӕмӕг горӕты къуымы фӕрасубас кӕна, зарядка сараза, мӕ стӕй ӕрбада, мӕ стӕй йӕ куыстытӕ кӕронмӕ сараза. Алкӕмӕй ӕвӕццӕгӕн ахсджиагдӕр куыстытӕ бирӕ гӕнӕн ис мӕ сӕ ранымайын, фӕлӕ сарӕзта дыууӕ энциклопедийы абон. Абон энциклопедия абонмӕ этнографикон энциклопедия ӕмӕ ус энциклопедияйы хаст ис цыдӕриддӕр Ирыстон ирон адӕймагыл йӕ культурӕйӕ, йӕ историйӕ, йӕ мифологийӕ, йе взагӕй цыдӕриддӕр басти, аусы алы фарстатӕ ис ус энциклопедийы хыгъд. Дыккаг энциклопедия уыди ӕртӕ томӕй рацыди, йӕ хонынц Нартовская энциклопедия. Мӕ Ирыстоны нартиадӕйыл цыдӕриддӕр басти фарстатӕ. Ӕвсы фарстатӕ дӕр ус энциклопедия сты ӕмӕ уым сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн у, мӕ ерын дӕхӕдӕг алчидӕр нӕ зоныс, фӕлӕ специалист ӕрбахонын алы фарстайы мидӕг, мӕ цы сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ уарзай, цӕмӕй алчидӕр йе рмӕг радта. Чи дӕ специалист у взагӕй, чи историйӕ, чи нӕ мифологийы мӕ иннӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы ӕмӕ Ирыстоны специалисттӕ нӕ уыди хайадисджытӕ, фӕлӕ джы уыди фӕсарӕйнӕгтӕ дӕр бирӕ. Мерын ӕртыккаг энциклопедийы ралхайынч Афтӕ хонынц Аланская энциклопедия Сдӕриддӕр голландтыл бӕсты фарстатӕй уыдон едысты. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ взонг куы вӕййын бойдау адӕймаг, нӕ, уӕд йӕхи йӕ хистӕртӕ исын бойдау фалӕмӕ. Смахӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ахӕм миниуӕгимӕ зӕгъыс, йӕ рӕстӕджы зӕгъджыстут халӕмӕ папа, мама, мӕхӕдӕг дӕн, фӕлӕ рӕстӕг росӕн бойдау, ӕмӕ стӕй ды бамбарыс дӕ хистӕртӕ дӕ сӕрды мидӕг, дӕ рӕстдзинады мидӕг, дӕ куыд кусыс, уымӕ гӕсгӕ, дӕ сӕрдмӕ куыд кӕсын байдауыс, уымӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ райсыс мӕстӕй рӕстӕг куы райдауын байдайа, дӕ райсын байдауыс. Куыд цӕвиттон, афтӕ зӕгъджынӕн мӕ кӕстӕр адӕймаг, куыд фыд, о, мӕ афтӕ зӕгъджынӕн мӕ куыд фырт, афтӕ дӕр. Уымӕн мӕ кӕстӕр йӕ хистӕры ныхасмӕ гӕнӕнимӕ ма байхъуса. Ма афтӕ дӕр вӕййын байдау нӕ байхъуса, фӕлӕ йӕхуыдтӕг йӕ дӕр райсын байдау, йӕ хистӕр йӕхи куыд дарын байдау, уый дӕр стӕй афтӕ йӕхи дарын байдау райдау. Ныхасмӕ нӕ байхъусчени, фӕлӕ йын йӕ митӕм кӕсчени. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ сӕйрагдӕр хъуыды мӕ хистӕртӕм куы кӕсын байдаунӕт. Бузныг. Мӕнӕ мучачи талан. Мах кары куыд стут, уӕд Цхинвал цы хуызӕн уыд? Сымах кары куы уыдыстӕм, уӕд мӕн асы цыдӕртӕ нӕ къухы нӕ уыди. Мӕ бонизӕрмӕ уыдыстӕм уынгӕ. Мӕ инӕм нӕ хистӕртӕ рахызтысты мӕ хъӕр кодтой, расу кӕрзын бахӕр, мӕ та фӕлӕу, мӕнӕ мӕ хъаст фӕуон, мӕ та хализон, мӕ та ме мбӕлттимӕ мӕ сыхы, скъолайы ӕмбӕлттимӕ хӕудон дӕр семӕ архайдтам. Сымахкарӕн куы уыдыстӕм, уӕд ӕцӕгӕн лӕгӕй стӕй бамбарын байдайы мӕ цыдӕр рӕстӕджытӕ алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕги, фӕлӕ цыдӕр рӕстӕджытӕ алы сӕрды мидӕг дӕр, алы сауы мидӕг дӕр кӕронмӕ алцыдӕр хъуамӕ райсай. Дӕ ахуыргӕнджытӕй, дӕ хистӕртӕй, де мбӕлттӕй ӕмбалдзинад сӕгӕй дӕр уыди, афтӕ Ирынӕй куы кӕныс, уӕд мӕ уӕ кораны куы вӕййын байдау, алкӕмӕй дӕр аргъ кӕнын байдау цы мбалӕн, дӕ ныхасӕн, куыд дӕм бакӕсчени мбал, дӕхи куыд сраст кӕна йӕхи мидӕг. Иу хатт мын иу ӕмбал уыди, Парастаты Алан, зонджыстут ӕй, мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ у ме ввахс ӕмбал. Мӕн иу къӕбила уыди, мӕ йын адавтой. Мӕ дзы нчом йӕхӕдӕг бынаты чом босагурӕн домӕй мӕ шестой скъола ссыдыстӕм двенадцатый скъолайы рдӕм. Фӕрсгӕ-фӕрсгӕ федтат ӕй, не федтат. Мӕстӕй йӕ кӕмдӕр ссардтон, фӕлӕ двенадцатый скъоламӕ куы бацыдыстӕм, уӕд уым уже хистӕр лӕппутӕ уыдысты, мӕ гыццыл ма гыццыл мӕ нӕ фӕнӕмой. Чидӕр зонгӕ уыди, мӕ офта ахизӕн стӕм, фӕлӕ йед уыди. Стӕй дарддӕр ацыдыстӕм, мӕ усы, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕй ӕхсызгондӕр йед уыди, усы къӕбила куы ссардтон, ме хӕсармӕ куы рбакодтам. Бирӕ саутӕ вӕййын байдау, афтӕ кӕдон стӕй хъуыды кӕнын байдас, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мах фылдӕр рӕстӕг ӕрвыстам кӕрӕдзимӕ ныхасы мидӕг, стӕй адӕттӕ нӕ фарстам, фӕлӕ чингуытӕ фарстам. Мӕ сыдӕриддӕр ӕз афтӕ чингуытӕ хъуыды кӕнын, уыдон хъуыды кӕнын ӕвсы рӕстӕджытӕ ӕвдисӕг фарст. Мӕнӕн уыди ахӕм привычкӕ, мӕ цуры стыр къус фӕткъуытӕ ӕрӕвӕрдтон, мӕ чингуытӕ афтӕ фарстон, цалынмӕ фӕткъуытӕ кӕронмӕ нӕ бахордтон. Фӕлӕ уыдон мӕ хъуыдыйы баззадысты уӕддӕр ӕвсы рӕстӕджы чингуытӕ. Мӕ ном у Тедеты Милена ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста. Цы уӕ фӕндид раздахын уӕды цардӕй? Вӕччӕн адӕммӕ сӕ кӕрӕдзимӕ акастыди ӕви ахаст? Вӕччӕгӕн ӕви кӕрӕдзимӕ куыд уыдысты, ӕргомдӕр уыдысты, бирӕ фарстатӕй хӕлд нӕ уыдысты. Абон бирӕтӕ хъуыды кӕнын байдайынц, мӕнӕ фылдӕр ӕхца бакусон, мӕнӕ кӕмдӕр бӕрнон бынатмӕ бацӕуын, фӕлӕ уым ӕвӕццӕгӕн ӕргомдӕр уыдысты адӕм ӕвз фарстайы мидӕг. Хо, ӕвӕццӕгӕн, рагон рӕстӕджытӕй мӕнӕ ме мбӕлттӕй чи ацыди, ссардӕй уыдоны раздӕхын, ӕвӕццӕгӕн. Лидермӕ цы миниуджытӕ хъуамӕ уа? Дыууӕ фарстайы лидермӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕдон гӕнӕнимӕ сӕ дыууӕ ныхасӕй зӕгъой, фыццагдӕр ныфс хъуамӕ бавӕрой адӕмы, мӕ дыккаг та уыцы ныфс хъуамӕ сыххӕст кӕной. Мӕ лидер едӕй нӕу, куыд дын ӕй зӕгъон, мӕнӕ мӕхи лидер схонон, гъӕла мӕ фӕстӕ рацӕут. Мӕ лидер у ныхӕстӕй нӕу, фӕлӕ хъуыддагӕй у лидер. Алы фарста дӕр, цыфӕнды лидермӕ дӕр хъуамӕ бакӕсай, гъӕла ма йӕ ныхас йӕ хъуыддагыл баст у ӕви нӕ. Ӕви йӕ ныхасӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр цыдӕр рӕстӕг ис ӕмӕ йыл адӕм баууӕндой, мӕ дарддӕр та уый цы хӕст кӕнджени ӕнхӕст ӕви мӕ алкӕмӕй ӕвӕццӕгӕн ахсджиагдӕр у, мӕ дӕ осӕн куы бахъӕуа, мӕ дӕ хъуыддаг куы саразай, уӕд ӕй хъуамӕ сӕрибарӕй ныууадзай, мӕ зӕгъай, мӕнӕ цыдӕриддӕр мӕ бон уыди саразын ӕви сарӕзтон. Мӕ лидер ӕхсӕнадон ӕхсӕн, ӕвӕццӕгӕн, йед нӕ кӕд политикӕйыл дзурӕм, уӕд афтӕ хъуыды кӕнын. Хо, фӕлӕ сӕрды мидӕг та кӕд лидер дӕ, уӕд лидер уыджы нал хатт дӕр. Дӕ хъуыддагӕй дӕр, дӕ ныхасӕй дӕр, мӕ дӕ ныхас алхатт дӕр уӕзхъомӕ уа. Мӕ цы загътай, хӕуидӕн, йе ды загъдау. Зӕронд адӕм афтӕ дзырдтой, куызы гуыбыны хъуыр-хъуыр, хӕуидӕн ма хъуамӕ рацӕуа, фӕлӕ дӕ ныхасыл алхатт дӕр хъуамӕ дзуапп кӕнай. Мӕ ном у Соттиты Артур. Цӕн ӕвзарын кӕнӕ зындгонд адӕймаг кӕй стут? Мӕхи зындгондыл нӕ нымайын. Мӕ куыддӕриддӕр райдон мӕхи зындгондыл нымайын, афтӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ хъуыддӕгтӕ ӕргӕр-гӕр кӕнджысты. Иу хатт ӕм сӕвиттон уыди, афтӕ, дам, уый дӕр аразыс, уый дӕр аразыс. Мӕ иу ахӕм сӕвиттон уыди уырыссагӕй зӕгъджынӕн, сороконожка хузон уыд на? Кӕсы, которая ходит на 40 ногах. Вот ее, говорит, спросили, как ты ходишь на 40 ногах и не спотыкаешься. И как только она задумалась, как она ходит на 40 ногах, она не могла сделать и шагу. Как то куыддӕриддӕр райдон мӕхимӕ кӕсын куыд зынгонд адӕймаг, афтӕ ничуал сырӕзтӕн. Мӕ цыдӕриддӕр аразын, уый аразын фӕнды мӕ мӕ хъуыддаг куы райдон, ӕдӕй кӕронмӕ фӕуон, мӕ стӕй дӕр хъуыддаг уыджени, афтӕ дарддӕр уыджысты. Абон хорз. Мӕ ном у Зассеты Кристинӕ. Мӕ мӕм ис ахӕм фарста. Царды иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕнут? Баналон ныхас у, фӕлӕ ӕцӕг уарзондзинадӕн. Уарзондзинад алцыдӕр, цыфӕнды дӕр хъуыддаг аразыс, алхатт дӕр ӕй хъуамӕ аразай ахӕм хъуыдыимӕ. Мӕ хъуамӕ бауарзай, цӕмӕй дын райхӕла бинонты хсӕн уа, ӕмбӕлтты хсӕн уа, ӕхсӕнадоны хсӕн уа, хицауад адӕммӕ акаст кӕуи уа, дӕ хъуыддаг цыдӕриддӕр аразыс. Мӕ кӕд уыцы фарстаимӕ бакӕсын байдауц хъуыддагӕй, дӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕвджысты. Нӕй гӕнӕн мӕ мӕстыйӕ цыдӕр хъуыддаг саразай, уымӕн мӕ цыдӕриддӕр мӕстыйӕ сарӕзтон, алхатт дӕр рӕстӕг рацыди, мӕ йыл фӕфӕсмон кодтон, мӕ сӕр фӕхостон. Мӕстыйӕ цӕмӕ сарӕзтой. Кӕд ӕй аразыс ӕргомзӕрдӕйӕ, уарзондзинадимӕ, уӕд дын алхатт дӕр дӕ хабӕрттӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕджысты. Бузныг. Мӕ ном хуыйны Гулова Тахмина, мӕ мами ахӕм фарста. Кӕцӕй рацыд уӕ мыггаг ӕмӕ чи сты уе рвадӕлтӕ? Нӕ иросӕвгӕстӕм Чеселтӕй. Мыггаг куыд Хъазанбайды афтӕ Чесельский сельсовет, о, бирӕ мыггӕгтӕ джиис, фӕлӕ уырдыгӕй росӕвгӕстӕм мӕ фыдӕлтӕ рацыдысты уырдӕм. Фӕлӕ Сӕгатмӕ, Хуссармӕ та рацыдысты йӕ рӕстӕджы кӕддӕр ахӕм Фӕлӕ мӕ куы фӕсӕмбӕлдӕуыд, ахӕм бынаты зинцар хуыйны. Мӕ зинцар рацыди зынцардӕй. Адӕм кӕдон уым ӕрбынат кодтой, уыдон сын сарт кодтой, ӕмӕ афтӕ схуыдтой, куыд зинцар, афтӕ баззад уырыссагау. Йӕ сӕрмӕ ис ахӕм хъӕу, ме хонынц Луар. Ма афтӕ дзурынц, уырдыгӕй дам рацыдысты мыггаг чи ӕви. Ерыс ӕмӕ уыдысты, дӕй Тыбылты чызгуйт хей нӕ бафарстон, нӕ хъуаджы нӕ, уымӕн мӕ Тыбылтӕ мӕ Сыбыртӕ сты рвадӕлтӕ. Мах ӕм ӕмбисонд уыди, иу лӕг дам уыди Тыбылтӕй. Мӕ цыдӕр афтӕ, афтӕ йӕ кой кӕнынмӕ нӕ фӕнды, цыдӕр ӕгъдау уыди, мӕ уыцы ӕгъдауыл не сразы и, мӕ йӕ ус чи уыди, ауыл йе ккойӕ сывӕрдта мӕ фсӕгыл рохызти. Мӕ чеселтгом кӕми хӕумӕ ӕрбынат кодта. Мӕ, дам, йӕ сухъа уыди Сыбыр, нӕ уыди стыр лӕг уыди, афтӕ мӕ йӕ сухъа уыди Сыбыр, мӕгуыр лӕг уыди, мӕ уымӕ гӕсгӕ, дам, ӕй схуыдтой Сыбыртӕй. Йӕхи дам афтӕ бойд кодта. Иннӕ ныхӕстӕ афтӕ ныллӕг, къаннӕг лӕг дам уыди мӕ, фӕлӕ тыхджын лӕг. Йӕ усы хохы сӕрты ныфсӕгы фӕрсӕртыл чи рахаста, уый тыхджын лӕг уыдаид уый. Стӕй ма Чеселтӕй рацыдысты мӕхи, мӕ фӕдонтӕ чи уыдысты, мӕ мӕйттӕ, мӕ хистӕртӕ чи уыдысты, уыдон рацыдысты Зармӕ, мӕ Зары хъӕуы ӕрсардысты. Мӕ фыдӕн уыди хистӕр ӕфсымӕртӕ дӕр. Мӕ иуджы уыди Иоанн хуынди. Мӕ ӕвзонг лӕппу Иосыди фсодмӕ, хӕстмӕ. Мӕ уым фесӕфти. Мӕ мӕ фыды фсымӕртӕ, мӕ фыды фыды фсымӕртӕ мӕ сӕ бойзӕддӕгтӕ иу дӕр сӕрынчерын дӕр соры сӕрынчсойрӕгтӕ сты. Мӕ усы Иван чи уыди, уый Чъребайы Цхинвалы йӕ рӕстӕджы уыди аэроклуб Шалымӕ стыр хӕст нӕ райдыдта уалынмӕ. Мӕ йӕ фыдӕлхатт дӕр ӕмӕ байдау гыццыл лӕппу уыди, мӕ, дам, мын Ивановтӕ изӕры, дам, хӕдтӕхӕгыл ротӕхджынӕн, мӕ, дам, иу лӕппуты ӕртымбыл кӕн, цӕмӕй, дам, мӕ фенот. Мӕ, дам, нӕ хъӕмбу фӕлӕудысты, мӕ, дам, изӕрырдӕм Иван ахӕм самолеттӕ уыди, удватӕ сӕ хуыдтой, афтӕ дыууӕ йед сын уыди. Омӕ, дам, ыл ратахти, мӕ, дам, алчидӕр федта мӕнӕ Иван-Эдел. Хӕдтӕхӕгыл атахти мӕ хурдыгӕй стӕй Зары скъолайы райдыдта ахуыр кӕнын, стӕй уырдыгӕй стӕй ацыди горӕтмӕ куы ахызтысты, уӕд дыккӕгӕм скъолайы райдыдта ахуыр кӕнын мӕ дыккӕгӕм скъола фӕци. Стӕй фӕстӕ уже мӕ фыды фыд дӕр ӕмӕ ӕрбынат кодтой мӕнӕ зӕронд хиды сурс зӕронд хӕдзари. Иу рӕстӕджы та уым сӕрдысты, иу комнат сын уыди мӕ ус хӕдзары дӕр сӕрдысты. Бирӕ историятӕ вӕййын байдауы, смах дӕр уӕ хистӕртӕ нын ма ныууадзут, мӕ сӕ фӕрафӕрс-бафӕрс кӕнут, уымӕ мӕ рӕстӕг росӕджы ӕмӕ сӕ кӕд абон хъуыды кӕнут, уӕддӕр сом ферох уыдзысты, мӕ стӕй сом фӕсмон кӕнджыстут. Кӕд у фадат и, уӕд сӕйрын мӕнӕ телефонтӕ меттӕн дӕр ныффыссут, уый дӕр йӕ рӕстӕджы уӕ бахъӕуджысты. Мӕ ном у Бежанты Давид. Цӕмӕй ирон ӕвзаг ма фесӕфа, уый тыххӕй нӕ цы хъӕуы аразын? Цӕмӕй ирон ӕвзаг ма фесӕфа, уым ис тынг ӕнцон рецепт. Ирон ӕвзагыл фӕстаг чиныг ирон ӕвзагыл кӕд бафарстай? Домашний задание кодта. Домашний задание, нӕ, афтӕ ссис ирон ӕвзагыл чингуытӕ бирӕ уыди йӕ рӕстӕджы. Мӕ искуы исчи бафарста, фӕстаг хатт кӕд бафарстат ирон ӕвзагыл чиныг? Сраст кӕнӕм нӕ фарста, цӕмӕй ирон ӕвзаг ма фесӕфа, уый тыххӕй ирон чингуытӕ фӕрсут. Зарджытӕ ахуыр кӕнут, фӕлӕ сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн фӕрсын хъӕуы ирон ӕвзагыл. Бузныг. Уӕ бон хорз. Мӕ ном у Тедеты Къоста. Уӕхимидӕг уазал ӕмӕ цынӕ Бирӕ цыдӕртӕ. Тынг бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ дӕхимӕ йедӕй куыннӕ кӕсай фӕрсырдыгӕй, уый фадат дын куыннӕ у, ӕмӕ цӕмӕй дӕхимӕ фӕрсырдыгӕй бакӕсай мӕ дӕ хъӕнджинӕдтӕ фенай, уӕд дын дӕ хабӕртты мидӕг ӕвӕццӕгӕн ис расӕвджени. Вӕййын байдау лӕг фӕлмӕнзӕрдӕ, вӕййын байдау, вӕййын байдау фӕлварын, цӕмӕй мӕ зӕрдӕмӕ сынӕсӕ хӕуиет кӕнон. Ерын цыдӕр арӕх мӕ вӕййын байдау, афтӕ мӕ дӕр телеуынонон мӕ рахизын байдауын, цыдӕртӕ журын байдауын, мӕ стӕй схӕццӕ вӕййын байдауын, зӕгъын, хом мӕ сӕ хъуыдис ӕмӕ ӕрбастытӕн. Смах мӕ уый нӕ хъӕуы бынтондӕр. Фӕлӕ вӕччӕн кӕмдӕр иронау куыд зӕгъон, дӕхи мидӕг дӕ зӕрдӕмӕ хсайын байдау, Раст сарӕзтай, цылын кӕмӕттӕ, кӕд хатыр курын хъӕуы, уӕд хатыр ракурын дӕр у лӕгдзинад алхатт дӕр. Кӕд рӕдийыс, уӕд хъуамӕ басайӕм ӕмӕ зӕгъай, цыдӕр хабары мидӕг, ацы хабары мидӕг раст нӕ уыдтӕн, мӕм нӕй бахатыр кӕн. Мӕ уый дӕр дӕхиуыл хъуыды кӕныс, нӕ хъуаджы хо никӕй фӕхъыг кодтай, искӕй хо нӕ ӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътай. Адӕймаг кӕсы хъуыды кӕны йӕхиуыл уый алхатт дӕр, йӕхимӕ хъӕнджинӕдтӕ ссарджени. Райсом дӕхимӕ кӕсӕны бакӕсын байдал сабон афтӕ гӕрвзӕрдӕн, сомбон та мӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕвджын. Адӕ бирӕ бирӕ еттӕ мидӕг вӕйын байдауид. Дӕхи мидӕг дӕхисӕн хъуамӕ уай усы фадат дын хъуамӕ дӕхимӕ фарстатӕ радтай, ӕмӕ раст асӕрдта ацы бон ӕви нӕй. Сӕ мидӕг фӕрӕдыдтӕ, сӕ мидӕг та уыдтӕ раст. Мӕ дӕхи макуы хъуамӕ раст кӕнай зылын куы уай, уӕд. Бузныг. Уӕхи амондджын адӕймагыл нымайут. Уый дӕр сӕрдыл баст у. Вӕййын байдауы. Уыцы категориятӕй куы хъуыды кӕныс, мӕнӕ ӕз дӕн амондджын лӕг, уымӕ мӕ амонд дӕр, мӕ намонд дӕр вӕййын байдауы дӕ мидӕггагон едӕй уавӕрмӕ гӕсгӕ. Мӕ хъуамӕ дӕхи ахӕм цыдӕр ссарай, Ястӕн хъуамӕ ссарай, мӕ хъуамӕ хъуыды кӕнай, дӕ сӕрд абон асӕрдтӕ, дӕ хъуыддаг сарӕзтай. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уже дӕхи хъуыды кӕнын байдауыс, абон амондджын бон уыди, абон кӕмдӕр уыцы категориятӕй афтӕ бынтон мӕ недмарасӕ нӕ хъуыды кӕнын, афтӕ амондджын дӕн кӕнӕ намонд дӕн. Чидӕриддӕр мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон алкӕддӕр райсын байдауын. Хорзӕй дӕр, ӕвзӕрӕй дӕр мӕ мӕм ахӕм рис хъуыды, мӕм алкӕддӕр хъуамӕ хъуыды кӕнай, афтӕ куыд куыд у, афтӕ йӕ хъуамӕ райсай. Ме рӕстӕг куы рсӕдӕй зӕгъджынӕ, фӕлӕ ма амондджын сӕрда кодтон ӕви намонд сӕрда кодтон, мӕ уый дӕр фылдӕр дӕхиуыл баст у, дӕхи куыд вӕрыс, уымӕ гӕсгӕ дӕ амонд дӕр ӕмӕ дӕ намонд дӕр дӕхицӕй сӕнчырма. Гӕнӕн и, дӕ къух ыскъуырай, дӕ телефон ацъӕл кӕнай мӕ зӕгъай, куыд намонд дӕн, мӕнӕ мӕ телефон асастай. Осауа фехӕлди мӕ ерын кӕм ссарон. Иннӕрдыгӕй та ахъуыды кӕнджына офтӕрсыдимӕ. Стӕй дӕр сомбон дӕр исты уыдженимӕ алцыдӕр дзӕбӕх у. Дӕ, дӕ мидӕггаг уавӕрӕй алцыдӕр, дӕ амонд дӕр ӕмӕ дӕ намонд дӕр дӕхицӕй сӕнчыдӕр. Бузныг. Уӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй иуыл тынгдӕр цы бахъуыды кодтат? Иу дӕр зы нӕ бахъуыды кодтон. Сӕмӕ зӕгъджыдӕнонӕй куыд вӕййын байдауын, ныййарджытӕ дын исты куы дзурын байдауын, уӕд сӕ нӕ бахъуыды кӕнын байдауыс, уӕддӕр, фӕлӕ иу айразмӕ куыд загътон, афтӕ алхатт дӕр кӕсыс сӕхи ӕндӕр мӕ ӕндӕр ситуацийӕ куыд дарынч, мӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ алхатт дӕр дын вӕййын байдауынч ныййарджытӕ сӕвитонтӕ нӕ сӕ ныхӕстӕй, фӕлӕ сӕ хъуыддӕгтӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр кастӕн кӕм сын сӕ ном ма фӕдӕлӕмӕ кӕнон, кӕм сын сӕ зӕрдӕ балхӕнон, уымӕн мӕ дӕ ныййарджытӕ цыдӕр едӕй осӕй ку ахизын байдайынчӕд сӕхимӕ хъусдарддӕр сӕ фылдӕр кӕнын байдайын. Уымӕ гӕсгӕ мӕм салынмӕ сты, уалынмӕ сӕ алхатт дӕр уарзут ӕмӕ сӕ вӕрут алхатт дӕр. Бузныг. Фӕсивӕдӕн уӕ фӕндиӕгтӕ. Сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн, уӕхи сӕрд кӕнут алхатт дӕр, уӕхи фӕндаг ссарут ассарды мидӕг. Мӕ чифӕнды дӕр ма уай, министр уай, сапожник уай, парикмахер уай, алхатт дӕр дын цыдӕриддӕр дын и, хӕй дын алхатт дӕр фаг кӕнӕд. Ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕй зындӕр вӕййын байдауы, дӕхи фӕндаг ссарын байдауы ассарды. Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр ӕвзӕрст. Иннӕрдыгӕй та уе ргомдзинад, уе нчондзинад, уӕ рогдзинад хӕуи налхатт дӕр фылдӕр фадат дӕр адджын ис, ӕмӕ уӕхи ссарут ассарды мидӕг. Хо, мӕ сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн, фӕзӕхст у, мӕнӕ Ленин куыд дзырдта, учиться, учиться и учиться. Ахуыр кӕнут. Рӕстӕг афтӕ тагъд аличени мӕ ходкӕ дӕр нӕ фӕкӕнджыстут. Мӕ стӕй ма хъуыды кӕнджыстут, йе усы рӕстӕджы йӕд куы сарӕзтаин, уӕд куыд хорз уыдаид абон. Малхатт дӕр ӕд уыд. Мӕ уӕхимӕ мидӕгӕй хъусут. Чифӕнды дӕр ын чи ма жура, алхатт дӕр мидӕгӕй дӕхимӕ байхъус мӕ дын дӕ зӕрдӕ куыд жура, алхатт дӕр усы зӕрдӕйы ныхасы фӕдыл ус. Алексей, зӕгъут ма мын, куыд рауад фембӕлд хистӕркъласонтимӕ? Ай ма загътон мӕ ма ноджыдӕр и ходзӕхджынӕн арӕхмӕ хъӕуын байдауы рахизын ныхасимӕ теленоннадады дӕр ӕхсӕнадон хабӕртты мидӕг дӕр нӕ, фӕлӕ мын абон куыд зын уыди, афтӕ мӕ чӕн никуы уыди зын мӕ кӕд кӕстӕртӕ тыхстысты, уӕд ӕз уыдонӕй 10 хатт фылдӕр тыхстӕн. Уымӕн ӕмӕ сӕ фарстатӕ дӕр, Сӕ хъуыды дӕр уыдысты афтӕ кӕронмӕ ӕргом. Мӕн дӕр фӕндыдис, ӕмӕ мӕ ныхас дӕр уыдаид ӕргом кӕронмӕ, семӕ уымӕ кӕстӕримӕ хъазын нӕй гӕнӕн. Фарстаты хсӕн ахӕмтӕ уыд, кӕцытӕ арӕх фӕдӕттынц уӕм? Сахуыр дӕ дӕс фарстатыл, фӕлӕ иу хабар у, мӕ афтӕ ас лӕг дӕм сӕ куы дӕтта, уӕд сын ӕргомӕй дӕр райхалджынӕ, сеткӕнджынӕ, фӕлӕ дын ӕй кӕстӕр куы дӕтта, уӕд ын ӕй афтӕ хъуамӕ бавӕр райхала ис ӕмӕ йӕ кӕронмӕ бамбара. Фӕлӕ ис нюанстӕ, кӕдон уӕддӕр хъуамӕ зонай Сыдӕр фарстат зонадон хабӕртты мидӕг дӕр, ам дӕр Цхинвалы дӕр йӕ рӕстӕджы саутӕр сыди хӕудоны мидӕг дӕр хъуамӕ гыццыл хъуамӕ дӕм сыдӕр информаци уа. Фӕлӕ йӕ кӕстӕрӕн бамбарын кӕнай, уый тынг зын куыст у, нӕ уымӕн мӕ куыд загътон, афтӕ хъуамӕ уой кӕронмӕ йемӕ кӕронмӕ хъуамӕ ӕргоммӕ йӕ дӕ хъуыды дын хъуамӕ ачахса. Омӕ сӕм ачахсын кӕнай, хӕвизын у. Куы фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзыстут? Мӕхи бирӕ сӕттӕ кӕнджынӕн. Ерынӕй зонын, куыд вӕййын бойдоухӕй, мӕ мӕхи сӕттӕ кӕнджынӕн, фӕлӕ куы фӕзурат, уӕд фӕсивӕдимӕ кӕдӕмфӕнды дӕр мӕ куыдфӕнды дӕр босайджынӕн. Стыр бузныг уын, рӕстӕг кӕй ссардтат, мӕнӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Бузныг сымахӕн, кӕй мӕ фӕхуыдтат, мӕ мын ацы шинджинад кӕй балӕвар кодтат семӕ ныхас кӕнынӕн.